Sero gare. Iya na kutu majjenneki, tangkalinga massa iye. Narekko majjenneko, jenneki toi cahayana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenneki toi pabberena Puang Allah Ta'ala engka ri watakkalemu. Insya Allah. Aganna iye he. Natania tau iye he, watakkalena mi tau iye. Iye. Tuli iye mupaccing, mupaccing, mupaccing iye. De nengka namapaccing iro lalanna iro. Iye. Anjaki. Atau toko massumpaja sitettongeng ko iro, makkada anre gurukku pattassopu makkada, nuru tettong Muhammad massumpajang, wakku sera tu sumpajakku, akkatenni massa iro. Iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'us rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hasan nabil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batil anil haqq, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Ila akhiril ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim. Yang pertama-tama, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Mattiro Bulu beserta rombongannya yang saya hormati. Dan yang kedua, Bapak Kepala Desa Padakkalawa bersama dengan istrinya yang saya hormati, dan beserta para undangan yang hadir yang saya tidak sempat sebut namanya, saya pun menghormatinya. Salah satunya adalah sahabat saya, itu Bapak Imam Haji Mahmud Nabali, SPdI. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama, nasaba denre ro kepala desata dua mimanne nillau. Yapo iya dituna mega. Engka mutu duana. Ha? 2 jam. Idi tu. Tapi dia tu aku kena 2 jam apa ya tu, ku dia na 2 jam, balik si tau e. Iyaro pertemuatta iye essoe acara maulid. Iyaro maulid e mega masalah paham. Mega masalah paham. Magero na masalah paham, de nengka naruntu iyaro dallelena maulid e. Iya, Pak, Bu, pance mi sikolaku tapi maccenne na. 6 tahun saya di Brunei. 4 tahun saya di Kota Kinabalu, 20 tahun lebih di Kalimantan, 13 tahun di Papua. Lisu nalao kampokku. Magero, nasaba kureke-rekeni makkadae, micawe'ni wattue. Cawe'ni wattue. Tadi malam saya ada di Rumah Sakit Umum Lasinrang, mate kasi eppoku tette 3. Bennengnge makkeda wedding kubatalkan, kubatalkan, tapi we sitangngolanni kasi puraku majjanci Pak Imam. Jadi makkeda ka upodangngi anakku ri Paleteang, pura piassara'na. Iye. Jadi de tu naganna 2 jam, pa insya Allah engka ko Paleteang matu na assara. Iyaro maulu'e, Pak Ustaz, aga je lise'na. Nabacani ronna ko ri atara. Iye. Okko ka Barunai, iya muto nabaca. Okko ka Kota Kinabalu, iya muto nabaca. Kalimantan, Papua, iya muto nabaca. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kumpi bikum, okkoni ro monro lise'na. Insya Allah usampaikakki matu. Iya. Tapi mappammulaka iyehe ubahaskakki. Pawita rokko TikTok e, we mega laddani. Berbicara tentang ruh. Jadi, itu ritalla'e ruh, engka makkada ruh, engka makkada nafs, engka makkada jiwa, engka makkada nyawa, iya mua. Batena mi tetteppui. Iya. Kega ritalla ruh, Pak Ustaz? Ri wettunna ripancaji Nabi Adam alaihi salam ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala surugae. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Upancajiwi Adama pole ri makku sendiri dari tanah yang hitam. Setelah jadi dia punya jasad, aku tiupkan ruh ke dalam jasadnya, ruhku sendiri." Ero pake katu kelanjutanna mati ero. Aku tiupkan ruh ke dalam jasadnya Nabi Adam, ciptaanku sendiri. Dua hadde sakkanni ero gagai, tapi pada-pada mui berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ruhe aga asanna. Di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah karangan Ibnu Katsir, yasengngi Ahmad. Ahmad asanna itu ruhe. Iya tono ri laleng kitta'e, apa kitta napatturu Puang Allah Ta'ala rikattai, ritallai kitta samawi. Engka maneng ilaleng okkoro Ahmad. Dan sudah jelas, najelaskan Puang Allah Ta'ala la kitta'na makkade, akan datang seorang nabi yang terakhir berasal dari Makkah, dari suku kaum Quraisy, yang bernama Ahmad. Ero. Kanjaki laloi pahatte, engka tu matu parellunna ero ruh. Mega gaji janda koe. De, kumena cakkeri kepala desa. Pak desa yonna pattappi bangku na bahas. Degaga janda. Ah, janda tu ku pagguru ki padongan janda. Iya ku degaga aja. Iya ku janda anna mi polona tong umuru dai, itu na parellu. Iya mi ku angka 40 li umuruna. Hai. Hah? Di nalobi. Ruh adalah Ahmad. Makkeda selala kitta'e Al-Bidayah wan Nihayah, wujudku adalah Muhammad. Penjaki? Cahaya saya adalah Nurung Muhammad. Muhammad, Nurung Muhammad. Aja tamassara. Iya ku tapakanjaki pahatta okko Muhammad siba Nurung Muhammad, tuli cantiki. Iya. Jawab dengan benar, magaratta kata ita. Hah? Magaratta tu? Muhammad adalah wujud saya. Nur Muhammad adalah cahaya saya. Aja nupassarangngi Ahmad, Nurung Muhammad, Muhammad. Kegi pake ro, Pak Ustaz? Ya ku melo tette massumpajang, insya Allah. Narekko massompaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangkamui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala okko ridi, insya Allah lattu sumpajatta. Makkeda ko hadis qudsie, "Ana ma'aka haitsuma dzakartani." Engkana tu naseng bo okko ri iko ri wettunna mingngerrangnga. Ingngerrangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah engkanitu. Bu, ruh adalah Ahmad, zat adalah Muhammad, Nur Muhammad adalah cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapahanni ro? Hah? Tapahanni? Iyaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niga je iro? Na seluruh dunia memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De gaga sininna lalang linoe sallamui, insya Allah naperingati mana, kecuali engka siddi de namelo. Magi natea? De nassengngi makkeda aga ritella memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka makkeda bid'ah. Iya. Bid'ah naseng mulie, bid'ah barasanjie, bid'ah yasinangnge, tapi napoji baca sirah. Kega ritella sirah? Iya, Nabi. Sirah kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barasanjie tu sirah. Nasaba engka maneng yeppo tu ilalanna, wattunni tampu Nabitta, ijajiang Nabitta, isusuang Nabitta, mallala lo tana Makkah, lisu lingi lo Madinah, mallala Madinah, lisu lo Makkah, mate indo ritella. Engka maneng nokko barasanjie, maga tosi napabiddai, na itu sirah itu barasanji. Iya. Aga runtu, Ustaz, narekko mammauluki, tangkalinga madeceng. Makkeda sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itellae Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Man azzama Nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam." Nigi-nigi naseng memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan dia menghidupkan agama Islam. Subhanallah. Itigare nyamenna. Makkedai, de ulle iya memperingati, Ustaz, degaga waramparangku, degaga. Hadir nakki okko. Berarti Anda sudah memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Onro kanjana iyetu narekko memperingati hari ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka amurena Nabitta liwa ja'na sipa'na. Melo'ni naunu Nabitta, meni ancurukeng masellengnge. Iya. Ritella Abu Lahab. 1 tahun setelah Abu Lahab meninggal ketika perang Badar, mannippiwi iyaro pada radene itellae Abbas. Siruntu'i laleng tinrona iya tellae Abu Lahab. Makkeda, maga aga tu naseng okko ri ahera, Abu Lahab? Makkeda Abu Lahab, "Semua perbuatanku saya akan terima selama saya ada di kuburan, tapi ada satu hari aku dimaafkan oleh Allah dan diberikan aku kesenang-senangan pada waktu itu." Kega rassoro? Assona asinengnge. Nasaba itu Nabitta sinenna jaji. Makkeda, maga memangngi nabalekku, nalekku nyameng-nyamengeng Puang Allah Ta'ala ri essona sinengnge. Ri wettunna naseng jaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubebaskangngi naseng pembantukku. Saya membebaskan. Iyanaro nalengnga kebebasan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bernyameng-nyameng di, tetap di hari Senin, karena saya pernah menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika lahir. Magani kira-kira roko Tuli nalekka nyamang-nyamang Puang Allah Ta'ala matu ko ri akhirat. Ya. Bu. Cakkaruddu no. Betopa. Mega opa tu. Man a'zama Nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam. Nigi-nigi naseng mammaulu nasaba tappa simata-mata, seakan-akan dia menghidupkan agama Islam. Wih, menghidupkan agama Islam. Kata nalantu na pakuar, ibu-ibu, cantik-cantik semua saya lihat. Kalau menjalankan tadi sumpahnya itu, insya Allah kamu seakan-akan itu menghidupkan agama Islam. Penyamanna je tu, kumeki menghidupkan agama Islam. Niga je Muhammad? Iyaro ri wettunna ripancaji Adam alaihissalam ri lalenna surugae, lisu ki golingngero. Itaroini nyawa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabbukkani matanna. Ero. Aga naita Adam tertulis, terpampang di atas pintu surga, tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyanaro jancinnaro Nabitta makkeda, nigi-nigi tau naccappuri ada-ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dakhalal jannah. Tapakini rubu. Ari pintunna Ka'bae tertulis, apala iye? Apala lalu iye? La ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Iya kutamal kami tasseraki lalenna sesso siwennie, de' mapajji atuo-tuongetta. Takkaki cantik, ite gare Ka'bae, berapa banyak negara mendatangi, hanya memandang mata kepada Ka'bah. Itu, magang saddi nyamanna ro. Mapala manenni ro? La ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Sipolo lamo muala. La ilaha illallah al-malikul hakim. Niga-niga naseng Nabitta baca ku pura massumpajang subuh ke saratu. De' namappaddi atuo-tuongenna ri lino. Insya Allah manyameng tuo-tuongenna ko ri akhirat. Muhammad. Iyatu pecinta ki Muhammad, subhanallah. Irampe Nabi Muhammad, terri-terri nyawa ilalang. De' gaga nabi jamingngi umma'na sangadinna Nabi Muhammad. Aga naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna naseng ummakku mattama maneng suruga. Bagaimana, Bu? Kullu ummati yadkhuluna jannah, sininna ummakku mattama maneng suruga. Nappa natambai makkeda, "Illa man aba," kecuali yang tidak mau. Jadi engka tu umma'na Nabi Muhammad tama suruga tu. Kenapa saya mengatakan ada yang tidak mau? Karena Nabi mengatakan, "Illa man aba," kecuali yang tidak mau. Makkutana sahabae, qalu, "Ya Rasulullah, wa man ya'ba?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, niga umma'ta tea mattama ri suruga? Makkeda Nabi sallam, "Wa man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Siapa yang mengikuti perintahku, maka dia yang masuk surga. Siapa yang tidak mau mengikuti perintahku, itu yang tidak mau masuk surga. Kalau gare kanja'na ro. Tamaki suruga, Bu. Cinta kepada Rasulullah, insya Allah tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo ka pagguruki minung, tapi guluke penre wai. Pak Imam, engka gawai tatu mai ka pagguru te minung e. Napala toji tu. Tapi, ya lupa. Kah, Nabitta ku minum itu teh? Apa ini? Buka tangan. Itani. Aga upigau. Ah, itu. Nigi-nigi tau napoji minung tettong, masitta nakenna asam urat. Aja taminung tettong, ah. Apalagi te mettottong, oh. Tabak. Makkeda ro Nabitta, "Kullu ummati yadkhuluna jannah," sininna ummakku mattama maneng ri suruga, kecuali yang tidak mau, illa man aba. Meloki, Bu, iya. Narekko kita mengaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umatna, pada ro naro pakkuaro, engka kita noki-oki ro. Berarti berjalan 4 tahun. Engka tanda-tandana Nabi Muhammad makkeda kita adalah umatnya. Engka mua tanda-tandana oke di, Bu. Bu, maga teta linroku. De toga lamang alif. Lamang alif. Itu lamang alif itu makanjala datu. Pagguruki, ya. Iya kulloi lakkaitta jokka, sio i lamang alif. Iya kuangka gagatta meta palenna ribi-ribi batae, sio i lamang alif. De nulle pengeng malai. Iya ku de tamatappa, bai motoro talo sadena pasaja taguncing tasalai. Matauki. Laman alif. Dua tu tapir. Pakai ro. Melo kossu pakai ro, insyaallah. Aga nasio? Nurum Muhammad. Patami Nuru Muhammad ilalanna lamang alipue. Semoga jalalanna ro kehi. Ro, taruh ilalang. Meko sale bolamu, patami lalanna lamang alipue bolamu. Iya. Insya Allah. Tanda-tanda ada di sini. Makkada iya siddie Nabi, Nabi Muhammad wattunna siruntu ko padang mahsyar. Wahai Muhammad, apa tanda-tandanya umatmu nanti ketika kita berada di padang mahsyar? Sedangkan umatmu kecil dan sedikit. Makkada Nabi Muhammad, seandainya dikumpulkan semua umat di seluruh dunia ini, masukkan umatku satu di tengahnya, saya pandang dari 500 kilometer, saya tahu kalau itu adalah umatku. Ite gare. Nausseng Nabi Muhammad makkedero ummakku, pasipulung manenni naseng tauwe siddi lino, mupatami ummakku ri tengnga-tengngana biccuero, nappa kusseng makkede iyero ummakku. Apa tanda-tandanya, Bu? Mapute tappana, mapute biluwa'na, mapute sikku'na, mapute ajena yang kacing-kacing. Kenapa bisa begitu, Bu? Jawab. Apa? Jenne. Iya nakutu majjenneki, tangkalinga massa iye. Narekko majjenneko, jenneki toi cahayana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenneki toi pabberena Puang Allah Ta'ala engka ri watakkalemu. Insya Allah. Adanna iye he. Natania tau iye he, watakkalena mi tau iye. Iye. Tuli iye mupaccing, mupaccing, mupaccing iye. De nengka namapaccing iye ri lalanna iro. Iye. Anjaki. Attotto ko massumpaja sitettongeng ko iyero, makkada anre gurukku pattaseppu'e makkada, "Nuru tettong Muhammad massumpajang, wakku sera tu sumpajakku, akkatenni massa iyero." Iya. Mapanna mungkelinga? Mapanna mungkelinga. Sawa hadiah. Beliau juga ero pakua mettani putanraling asanna we tappa siruntu kakasi. Pada-pada kato paletiang. Nurung tettong. Tettong. Muhammad massumpajang. Puakku sewwae nalettuki. Kega je Muhammad? Kega nurung? Cahayana iye. Kajjaki niro. Iya. Bu, cenga-cenga ku kita tapahang. Ya, ku de tapahangi loki bolaku. De to na mega 10 liter bolong. Kalau kita betul cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, najamiki Nabi Muhammad mattama suruga. Iya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salla alayya wahida sallallahu alaihi asra. Man salla alayya asra sallallahu alaihi wasallam mi'ata." Iya. Nigi-nigi naseng ummakku massalawa lorokki akkasiseng, majappu massalawa Puang Allah Ta'ala lo ri alena ki 10. Nigi-nigi ummakku massalawa lorokki 10, majappu massalawa Puang Allah Ta'ala lo ri alena ki 100. Iya. Ero gare. Nigi-nigi massalawa lo yakke 100, noki Puang Allah Ta'ala ri pakkalawanganna aninna, bebas daripada nifak dan bebas dari apa, dari neraka. Dan dia bersama orang-orang yang mati syahid di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magani tasaddi ko kanjana. Iya. Akki 100. Iya, biasa kuala 500. Iya. Bu, salawa aga tesseng? Tellung rupa nakolekki, pappitteki, kega topoji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu yang pertama. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi. Yang ketiga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, lattu cappana. Tellu, kega topoji? Ha? Magi topoji? Poncoi. Iya ku salawa ponco napoji, tapi ku embere maloppo. Tellu gare, no? Makkeda ro pertama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkeda bali, Allahumma salli ala Muhammad. Ya, dega Sayyidina. Ha? Jadi, iyaro salawae engka makkeda pake Sayyidina, engka to dia pake Sayyidina. Jadi makkeda Imam Syafi'i sibawa Abu Hanifah, sunna'na iyaro salawae ipakeangngi Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Imam Syafi'i sibawa Abu Hanifah, nigi-nigi mattahiyat terakhir, nabaca pada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, lattu cappa'na, maka lengkap itu salawatna sunnah. Iya. Ya, ku de tamateppa, tasappa yoko surah An-Nur ayat 63. Iya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, jangan engkau menyebut nama Muhammad seperti namamu itu. Berarti nakelokangi Puang Allah Ta'ala pakai, maka de Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 100. Ya kan? Ya ku wenni Juma'i, ya rumah laruna yang ketiga ya. Wenni Juma. Nappa tatambai. La ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Insya Allah, de'na masessa tutungatta. Anjani roa sumpajang. Pai puri muli sumpajangan nadi. Iwattunna menre Nabi Muhammad tarima sumpajangnge, makkedai Nabi Muhammad, "Kemmonro Puang Allah Ta'ala Jibrilu, naseng engka naseng okko mustawa." Pekko naseng carana Jibril ko siruntu puakku, naseng sujuko. Assuju Nabi Muhammad mabbere selleng akkatellu dega bali. Aggiling Muhammad lokko Jibril, "Eh Jibrilu, kenro monro Puang Allah Ta'ala. Akkitellu ka mabbere selleng dega jawapi." Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, de'na taja bere selleng Puang Allah Ta'ala, alena mi napolei bere selleng." Iyanatu narekko massumpajakki pura baca ro, "Allahumma antas salam Wa minkas salam, lattu cappana. Insya Allah, narekko tabaca mui ko puraki massumpajang, nalekki Puang Allah Taala asalamakeng lino lattu akhirat, mattama ri suganna nanti. Terus kanjana aja. Jadi makkedai Nabi Muhammad, aga pale ubaca Jibril na kusuruntu pakku. Talingai. Kada ibaca yembo nasengngi. Attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi. Mangkalingai sadda Nabi Muhammad kadae, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ammatte Nabi Muhammad, "Utarimani, eh Puang, tapi engka perlongakku." Makkeda Puang Allah Taala, "Pauni." Mana sanamita, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Makkeda toi Puang Allah Taala, "Utarimani perlomu, umma, bersaksilah kamu kepada aku." Aga nasenna Muhammad, "Asyhadu," telimakku. "Asyhadu an la ilaha." Ero. Iye, hadisna Imam Syafi'i. "Asyhadu an la ilaha." Ammattu ati makkeda Allah. Ero. Menafikan tidak ada Tuhan selain. "Asyhadu an la ilaha." Ammatte ati makkeda Allah. "Illallahu," anno cedde. "Illallahu," ammatte ati makkeda engka Puang. Sudah selesai. Iya kutapakajagi mui naseng Imam Syafi'i, "Asyhadu an la ilaha illallahu." Taitai cahayana Puang Allah Taala, Nur Muhammad. Insya Allah, lattu sumpajang. Iyana tu kutu massumpajang, aja tu mammaling-maling. Karena kita berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada waktu kita tasahud. Iya. At-tahiyatu barakatu salawatu tayyibatu lillahi. Makkedai Nabitta wangkalinga saddai makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Nappa nasamu nakkeda, "Eh Puang, Allahumma salli ala sayyidina," agar naro. "Assalamu alaika wa ala ibadis shalihin." Sambunganni iyaro. Iyanaro mubaca. Narekko meko tama bolamu, ha, kai kare. Ku de gaga lise'na bolata, tabaca makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Nappa takka aja tama-tama tabaca alillah sakatellu. Insya Allah, iyatu rumah tangga tidak ada kecekcokan di dalam. Iya. Iyanatu ku engka rumah tangga tuli majjallo le lakkainna, majjallo benena, ai, berarti na mabela selleng. Iya tosi ku engka tau ilalang bolata natuttama makkeda, "Assalamualaikum." Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadis shalihin wa rahmatullahi wa barakatuh." Insya Allah rumah tangga kita bisa menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Iyaro gare ro ganja'na ro. Meloki su pole bolata. Ha? Apa itu makkukue jewe sibilla manjewita? Iyaro ari palete aro dega siminggu na tellu to mate. Iya ri lera-lera sa de boleh makkoto, itu ga siminggu na tellu mate. Makkadakai, "Cawe-cawe kapang nomoroku ye." Meloki su lo pole bolata, ha? Terutama ibu-ibu ye. Ya ku moto naki melo masige susubui atau riki wale massumpajang, narekko melo naki goncingi pintutta loni tottong ariolo pintutta. Makkedaki, "Eh Puang, kuniakangngi kubukka pintukku, nolai pappedalle'ta tama sibawa pappedecetta." Al-Fatihah. Tabaca Al-Fatihah sibawa makanja. Nasaba iyatu Fatihah nabukka mana, lino nabukka to, Quran nabukka to, atinna tauwe nabukka to. Al-Fatihah. Lattu cappa'na, wala dalling aja mukkadami tabaca wala mukkada, "Allahumma warzuqna wa anta khairur raziqin." Eh Puang, talengnga dalle, nasaba idi makanja mabbere dalle. Nappaki kada amin. Ibukkai pintue, ipakkita matelliolo, nappaki makkadae, "Assalamualaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin wa rahmatullahi wa barakatuh." Insya Allah, kumakkomiro bateta buka pintutta, assuki ri bolata, tana talejja, tana menre barakka'na, langi tajujung, langi no barakka'na, nakannaki anging, anging kannaki barakka'na, nakannaki bosi pale ku bosi, bosi kannaki barakka'na, onro kanja'na itu, duma passalama nappa su pole ri bola. Itu ro gare. Ro kanjana ro. Assalamualaikum, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin wa rahmatullahi wa barakatuh. Lise'na mauli'e. Nabaca ro narekko riata, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Di mana-mana kampung pasti itu. Iyanaro lise'na mauli'e ro. Aga naseng Nabitta, Puang Allah Ta'ala makkedai, sitongeng-tongenna engkanitu ri laleng watakkalena Muhammad. Contoh yang paling bagus yang kamu tauladani. Ero. Ilaleng watakkalena, fikum, ilaleng watakkalena Nabi Muhammad, engkani okko tu contoe, makanja ladde yakko cuiki. Kegairo gau-gauna, kegairo ada-adanna, kegairo pangkauranna. Tellu. Iya. Gau-gau, ada-ada, atau ati. Narekko mulle muppakanjaki ero tellue, insya Allah kamu sudah termasuk hadis Nabi makkeda, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sogare. Ada-ada, kedo-kedo, atau ati. Jagaini ro. Insya Allah, iko na tumma'na Nabi Muhammad ko makanja mi ro. Iya to na risi'na ro maulu'e ro. Aga lolongeng ko boli, Ustaz? Engkalingani. Cedde mani. Sengana ni tellu. Mati ti tellu mi, nuku aja setengah jam lagi. Masih bisa. Hei. Baru. Ini mutok ya, kumadakkaki. Engka haddesa ilalang Riyadus Salihin. Engka tokko Al-Azkar, engka tokko Al-Muwassaf. Iyaro kittaro karanganna Imam An-Nawawi. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tu naseng utusakku no ri linoe. Ero. Aga utusanna Puang Allah Ta'ala? Malaika'e. Makkeda, "E malaika'ku, noko ri linoe, musappai halakae." Aga talla halaka? Inahi. De metto tu gari kitta'e makkeda maulu, makkadami halaka. Sappai naseng halakae. Anno ni, apa itu malaika'e engka tu anunna. Aga sanna ro kusisengi pesse na tama maneng. Ha? Siseng reke pesse ko apena kontak maneng niro sibatta ro. Ha? Huruf. Ya. Jadi iyaro napanoi Puang Allah Ta'ala engka no okko mattiro bulu. Ajjokka-jokka lalangnge lo pada kalawa naruntu iye. Alleppangngi. Naiti tau sipulung-pulung. Iya. Napesse nero. Makkeda sahabatku, bro, engka manenni kuruntu iyatu nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, sakkege, bro. Cari bulu. Iliwa-liwengnge terungkuangngi, cedde. Jadi seandainya irita iyatu malaikat di tengah-tengah kita ini, dega yonroi. Saking banyaknya malaikat ada di tengah-tengah kita menyaksikan kelakuan kita ini. Engka siddi malaika naggampasengngi panni'na lattu ri orona Puang Allah Ta'ala. Panni'na malaikae. Weh, loko wettu panni'na malaika, Ustaz? Annang ratu'na panni'na malaikae. Lattu ri orona Puang Allah Ta'ala. Aga naseng, "Eh Puang, iyaro to sorongekka kuruntu'ni." Sakkegai, okko pada kalawa. Aga napigau, narampeki. Aga napigau, massalawa lorina nabimmu. Aga napigau, millau tobai. Itegare. Kurang toba. Ah, nanti di penutupnya kita bertobat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aga ji nillau? Nasanu nillau, Puang. Ridota siba surugatta. Nappa sikkeda Puang Allah Ta'ala, aga pale naitau? Nasang dia minta perlindungan kepadamu dari siksa api neraka. Itegare. Mate Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wahai malaikatku, saksikan siapa yang hadir pada waktu itu, saya akan ampuni segala dosanya." Ero. Siapa yang hadir pada waktu itu, saya akan ampuni segala dosanya. Engka malaika cidi makkeda, "Eh, Puang, engka tania jamaah okkoro. Alleppang mi apa nite te mabbagi panting. Nite mabbagi panting, jadi leppang te mala tawa." Makkeda Puang Allah Ta'ala, itu pun termasuk halakah itu, jamaah itu. Iya. Karoki maneng. Iyana tionna pa yakku cado, mabbicara tokka pakkua tuli baca to makkeda, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min." Iyaro lattu ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Waddampengeng maneng dosana malaika." Sedde engka dua de, lalo mi nitu mabbagi panting, alleppang te kasi mala. Itu pun aku ampuni dosanya. Hadisnya ini sahih, muttafaqun alaih, Bukhari dan Muslim. Iya. Ya, ku engka makkeda de gaga dalilnya malue, suro lo bolaku lu bukkakan. Labbi 100 jili kitta ri bola. Iya. Panjangna itu. Bid'ah. Makkedai bid'ah maulid. Iyaro bid'ah e tabbagi dua. Engka ritanda bid'ah hasanat, ada juga namanya bid'ah sayyiat. Tapi makkeda tu rekeng iyaro nacecca mamule, kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalah finnar, semua bid'ah adalah sesat dan semua sesat masuk neraka. Terus? Jadi pembagianna iyaro ritallai bid'ah. Makkedai Nabitta Muhammad sallam, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddu." Nigi-nigi tau mebbua acara ilalenna agama sellengnge, na de iga pole syariat, majeppu itu ditolak. Fahuwa raddu, maka itu ditolak. Jadi iyaro bid'ah tabbagi dua, ada hasanat, ada sayyiat. Kega yasengnge hasanat, iyana. Semua perbuatan yang tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah sallam, tapi ada kaitannya dengan syariat, maka itu termasuk bid'ah hasanat. Nah, kalau bid'ah sayyiat terbagi dua lagi, ada haram, ada makruh. Itu kan. Bagaimana tu mi tau, de gaga salama gitu. Iya. Yang penting jangan dijadikan mainan. Ya, bid'ah hasanat. Pajawiti bubu ku tanre-tanre maneng tapang tu. Itu matu ku maccarama te, engka siwan, engka maneng situ koro 10. Waktu ku maccarama ko Labolo tonriolo. Kapa imang, siaga je panting ni nasa 1500. Dia naganna. 1500 dia naganna. Tu bola pole 40 dia na, dia tawana. Pole tiroang lattu lalo bolong. Ujung timur dengan ujung barat. Maulu. Tappana Isra Mi'raj, ibilang tauwe. Tomatoa maneng mi engka. Ku tanda-tanda maneng topang tu. Kita mati ku mamolu sekko Bulu tareng kamana si. Makanya kita Kecamatan Bulu juga, Ustaz. Ai, naku tanre mana je depan. Tapi engka nangka biasa, dua toni labai. Timuranna Pinrang, aja nakutappi ero. Maccule-cule kali caramaku. Iya matu ku ibage yang bere nangka dega tawana ciddi tau, ale tawaku. Na iyaro tawaku bola-bola. Langga-langga. Makkeda kau engkana matu onro sunana biniku. Tappana pura carae engka makkunrai makkalimanna, Ustaz, degaga tawaku. Jancie tu inrang. Kutangnga-tangnga bi. Mapute. Macommo-commo. Makkeda ka degaga tawata, Bu, nasa degaga. Kaka jaji meki male tawaku, nasa iya, mela kamale. Ustaz, janda ka. Pak Prabowo bilang saya janda gemoy. Makkeda ka, Bu, allesse paringerrakku cedde. Be, laba na kokko miero laba. Lattu ka bolae, "Assalamualaikum, Maji." "Waalaikumsalam, kega tawata?" "Kakade, addampangakka." Engka kasi tomatoa bukku-bukku, dega tawana. Balle, Pak Ustaz. Iya, ku balle menghindarkan dari kekacauan, itu dibolehkan. Apa iya ku makkeda janda macommo, mapute, cantik, majjallo aja. Maccarama ka biasa ko aja di Tappa, Papilanrisang. Satu tahun yang lalu. Ye, polisi. Makkadaka, niga-niga pakai Nurul Muhammad, cantik ko. Tapakkada engka siddi makkunrai, "Ustaz, malolo lakkaikku." Tajam mui. Anda umur 50 tahun, suami 40 tahun, aga melo mupigau. Ungaga. Malolo nasa lakkai. Kega pake, Bu, nasero Nurul Muhammad. De gaga cahaya Muhammad matoa malolo mana. Cantik mana. Tapake ni. Ya ku dia beta cantik, talipongi ka. Iya, talipongi ka. Hah? Iya, iya. Aga jesu ya? Sebentar malam Kamis di. Besok malam, malam Jumat. Okkoi Pinrang witai engka ritella Jumat berkah. Kupurai majjuma tauwe jam 1. Tapi engka mopa yase'na iyetu Jumat berkae. Aga barakka'na Jumae. Barakka'na? Barakka'na? Nappa urampe iyero, kada memang iyero ibu ero, ibu ustaz. Arina kantoro iko tette aserai. Wih, manga nangka tapahabu. Nasapura ko kanre gurui. Aria na nasa kantoroe, Ustaz. Kaka kutette ruai, nasarina lalangngi. Kakutette pitoi, nasadiona. 1 jam sebelum subuh, Bu, nasawai cakke paga. Tapattoni, ya? Tappa nusse barakka'na Jumae. Narampenna kepala desa kade nale bengkunna nalu galungngi. Narekko jokkani lakkaitta sappa bingku, sappa bangku, sappa pattora de naruntui, tadi itu nasappa. Melo mabbarakka. Bu, iya ku nasakinrepe bingkukku nasa mamana. Ayang kami tu no tu, ini gagai. Lo sappa bangkuna, bangkukku jadi to gaga. Miapuni tette sera nasengnge. Ya ku kuani ro lakkaitta makkeda, "Saya siap." Bu, Pak Guru ya, tapi mega biasa kada ustaz, matuani je. Lisu ki lokko Adama. Ero wattunna Nabi Adam, wattunna melo naddepperi Hawa. Makkedai Jibrilu, "Nabici Hawa, minta kamu siri kawin." Sesang siri kawin dengan mahar satu cincin emas. Engkani kasi Adam, maddekke-deppe okko Hawa. Nakkabi-kabi ni. Biasa ki kabi-kabi ka, Bu? Kabi-kabi ni tappa makkeda Hawa, "Aku minta siri kawin." Bingung Adam. Aga tu alekku siri kawin. Nakka limanna Adam makkeda, "Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya Hawa minta siri kawin." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam, bacalah salawat 20 kali terhadap kekasihku." Tappa nabaca Adam, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Akki 20 nabaca, makkedai Hawa, "Aku siap dan menerima salawat." Bu, yakku melo nakki aja lalo tamelo. Ya. Yakku melo ni bapak e aja tamelo. Narekko dia nabacai salawat yakku 20. Yakku purani nabaca bapak yakku 20 makkeda nakki, "Kutarimani sompata." Silakan. Apa lagi? Akkasisa maki lagi massalawa, nabali Puang Allah Ta'ala ki 10. Jadi ko 90 ki massalawa, siaga kira-kira pabbalinna? Na siddi salawa barakka'na Puang Allah Ta'ala, jadi 20 ki massalawa, siaga barakka'na nu pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tero kanja'na ro. Tana massassa kali okko makkedai di Nastas mamelani pabbalu anu ri bola. Pabbalu roti. Kanjani ra? Tette sera ri Juma'i. Jadi makkedaka, nacakke ku subuh, nasakku pura sera, palla Pak Ustaz. Tappada reke mamakko-makko kana bici-bici kana sawaddi ka kola maneng Ustaz. Ni naola maneng. Tette sera, 1 jam sebelum subuh sudah asar. Aga padonganna Ustaz? Iye, anre guru pagguru kae. Hah? Ri wettunna massigauki lakkaitta, Bu, menaki natembak bapak e, ante Puang Allah Ta'ala sappuru sulubiana. Pahami ro? Nasappurui Puang Allah Ta'ala sulubiana lakkaitta makkeda massu'nakko mancaji aroane. Atau assu'nakko mancaji makkunrai. Iyana tidi ko deta sibawa lakkaitta, napudangi lakkaitta makkeda ko meni mattembak, Pak, kabbi-kabbi ka. Jadi pas matu makkabbi, tabacani makkeda, "Eh Puang, anugerahilah aku, Pak, anak perempuan yang cantik." Tapi yang menjadi masalah, amillogaki makkunrai, lakkaitta millau aroane, aga jajinna? Hah? Mancaji agai? Indo botting. Makanya anre gurutta pattasopue, narekko terjadi raragae poi makkeda, "Eh Puang." Iya. Eh Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasang amallupai mbo. Nasaba kalekko nyamang, mingarrabo pae." Jadi nigi ni to mangillau ri Puang Allah Ta'ala pada waktu itu, insya Allah terkabul kamu punya permintaan. Ya, engkalinga dia padang kakak. Iya, anre guru podang iya. Dia nang kuasara makkokkoe pajang. Mulai tahun 2017, maklum saya ditadar. 2017, siaga ni makkokkoe. Dia nakasiga barakkana Ustaz. Pada to reke pudisi, pada manero sibakkeru pudisi, tapi dia nagapi durunna. Ya, ini barakka ya. Malam Kamis, malam Jumat. Karena betul. Jadi lengkap sudah ya. Jadi iyaro maulid, Bu, adalah halakah ya. Ya ko maulid dia metto gaga maulid, tapi halakah itu naperintah Puang Allah Ta'ala. Ya ko engka baca kitta sappa ya Riyadus Shalihin atau Al-Muhassab atau Al-Azkar engka ko tu. Iya. Ya to siennaro Adama ipancaji, Nuru Muhammad, Ahmad, tanda-tanda kenabian sininna kitta e napaturu Puang Allah Ta'ala itallai kitta samawi engka maneng okko tu tertulis adalah Ahmad, nabi yang terakhir. Jadi pakanjaki lalero, saya ulangi, Muhammad punya cahaya. Ketanni niro. Aja ku pallampura ke sadina wedding. Iya. Nuru Muhammad. Ha? Intinna iya makkeda Nuru Muhammad ritu bukku. Ilalakko mallabbang, isaliwakko mallabbang. Ilalakko mallabbang, itallai teppa, isaliwakko mallabbang adalah pengkauran. Makanja mi teppa sibawa pengkauranmu, insya Allah suruga no maddakka mau okko ri akhirat. Terus, Nuru Muhammad ritu bukku, ilalakko berarti teppa, isaliwakko berarti pangkaurang. Iyanaro naseng Nabi Muhammad kade, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Mari kita sama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita datang dari rumah membawa dosa, kita kembalinya nanti membawa ember. Dan insya Allah dosa kita juga gugur dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, sama-sama ya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan wa wahab li rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Minallahi musta'an alaihi tiklam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.